Mas nyob rau puag thaum ntawd twb dhau ib lub caij nyoog uas los ntev tsawv no lawm, muaj ib tug yawg lub npe hu yawg Nkaj Fwj no. Tsis paub tias thaum ub nws lub npe hluas hu cas, tiam sis tom qab no lub npe laus hu ua Nkaj Fwj. Yawg Nkaj Fwj zaj keeb kwm lossis yog nws lub koob lub moo, puag thaum uas nws tseem yau, me nyuam yau txawj yos hav zoov tua nas tua noog los nws yeej siab nyoos siab phem puag thaum ntawd los lawm. Puag thaum uas nws tseem yau, ces nws mus yos hav zoov, mas nws yeej thaum mus ces nws yeej hais rau lawv hais tias tsis sib faib li, nyias mus yos ces tau li cas nyias yuav nyias. Ces zaum twg yog hais tias nws tau ntau los yog nws tua tau tus loj no ces nws yeej puav leej tib, yeej tsis quav ntsej txog tej phooj tej ywg uas mus ua ke tias yog faib los yog tsam lawv xav li cas li. Nws yeej zais, nws yeej nyiag lossis yog nws yeej tawv qhawv tsis faib ces txawm tsis faib xwb. Tiam sis yog zaum twg es nws tau tsawg los yog nws tau tus me, es lawv ho tau ntau tau tus loj, ces nws yeej nrhiav txhua lub tswv yim dag lawv hem lawv. Yog cov loj no ces nws kuj nrhiav lwm lub tswv yim uas yog ntxias luag xwb. Tiam sis ua ua tom qab no, cov loj luag paub luag ntxub niag yawg no, lawv tsis kam nrog nws mus ces pheej nyiam yaum cov me uas cov yau dua nws nrog nws mus. Ces mus yog luag tau ntau dua nws tau tus loj ces nws pheej muaj luag khuj ntaus khuj khoo kom luag cia li faib nws xwb. Ces ob neeg mas ntxub ntxub niag yawg Nkaj Fwj no kawg nkaus lauj puag thaum ntawd. Los rau tom qab no, nws tiav kiag me nyuam hluas txawj nyiam hluas nkauj lawm, mas siab siab phem lim lim hiam kawg nkaus. Nws mus tham tus hluas nkauj twg, yog lawv paub tias ub, niag yawg no yog niag Nkaj Fwj uas txhoj puab ib xwb, niag Nkaj Fwj thab plaub ib xwb, lawv tsis tham ces yog tias lawv yeej ua twb zoo hais zoo zoo rau nws, tsis tham nws xwb no ces nws kuj kav liam thiab, mus tsawg zaus los lawv tsis cem ces kav liam thiab. Tiam sis yog tus twg tseem ib nyuag cem nws lossis yog hais lus siab hnyav zog rau nws ces, ib, ces nws tuaj nyiag lawv tej qaib tej os, lossis yog nws nyiag tuaj muab luag tej khaub ncaws uas ziab nraum qab tsib taug duab hlais pov tseg li ntag. Ho tsis tas li ntawd yog tus uas nws nyiam dhau lawm ces nws paub hais tias tsis kam tham kuv ces kuv ua kom lwm tus txhob tham nws thiab ntag. Ces nws yeej nqa quav nyuj los, nqa quav qaib quav npua los mus pleev phab niag phab ntsa ntawd, vim rau qhov thaum mas cov hluas tuaj tham hluas nkauj tham qhov tsev xwb. Ob, lim lim hiam lauj, lim hiam siab siab phem tas zog. Ces ua li ntawd los twb txog rau puag thaum hluas nraug los yeej thab thab plaub siab phem li ntawd. Ces ob, nws ho kuj tsis ua kom lub teb lub chaw zoo muab nws ntes mus kaw thiab, nws ho kuj tsis ua kom lub teb lub chaw nyiam thiab. Tab tom ua rau lawv dhuav dhuav ntxub ntxub uas tua tsis tau kaw tsis tau ho nyiam hlub tsis tau li thiab. Ob, dhuav neeg tshaj plaws li lauj. Thaum yawg Nkaj Fwj twb muaj 26 27 xyoo lawm, ces muaj ib tug uas yog yawg Nkaj Fwj tus poj niam hlob hlob uas nws muab tsim tsim ntawd ntag. Ces yawg Nkaj Fwj tus poj niam no no mas yog hom neeg uas muaj ntsis muaj nqaij lossis yog puv puv rog rog ntawd, qig taub tsawv tab sis mas kuj zoo xis neeg kawg kiag thiab, koj ntsia lub ntsej muag ces kuj xis nyiam kawg nkaus. Ces nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd ces ob, nws yeej tsis nyiam yawg Nkaj Fwj li lauj, yeej tsis nyiam yawg Nkaj Fwj li ntag. Tab sis nyob nyob ces xyoo ntawd txog 30 ces lawv yeej nyob koom zej thooj zos xwb. Tab sis yawg Nkaj Fwj ntawd yeej nyiam nws niag poj niam ntawd no na. Ab, txog 30 ces lawv tuaj pov pob, ces Nkaj Fwj pheej los thab nws pov pob rau nws. Ces nws kuj yeej tsis cem Nkaj Fwj thiab. Yog thaum tsis muaj hluas nraug tuaj ces nws kuj lam nrog Nkaj Fwj pov pob, tab sis yeej tsis nrog Nkaj Fwj tham lus li. Nws pheej pov pob rau tej phooj ywg kuj mam los pov txais rau niag Nkaj Fwj xwb. Thaum twg muaj kiag ib tug hluas nraug tuaj tham nws lawm no ces nim no Nkaj Fwj txawm tsis tau nrog nws tham li lawm ntag, nws tsis quav ntsej Nkaj Fwj li lawm ntag no na. Ces ub, pheej ua li ntawd lauj, ces hnub ntawd tiag hnub niag xiab rau xiab xya uas yog lawv twb pov pov pob ib txhia twb pov pov dhuav tag, tus tau vauv los twb yuav txiv lawm, tus tau nyab los twb yuav nyab lawm. Ces tshuav niag Nkaj Fwj lauj. Ces ab xyov yog nws niag siab phem lim hiam es nws tab meeg txhob txwm ua kom luag lwm tus puas tsuaj xwb pob los yog ua li cas li na. Ob, thaum ntawd ces yawg Nkaj Fwj lawv pheej tseem tuaj pov pob ces nws tus poj niam uas yog niam loj ntawd tham tau ib tug hluas nraug lawm lauj. Ces txhua txhua hnub tav caij pov pob xwb ces niag hluas nraug yeej tuaj txog rau tom tshav pob tos tus hluas nkauj ntawd lawm ces tus hluas nkauj tsuas zam ua tshais noj tsuag tsuag ces hnav zam seem ces npib nrov ziag mus rau nram tshav pob twb yog hnub niag xiab rau xiab xya lawm. Cov los thaum ub mas lawv pov pov pob na, lawv muaj peev xwm pov txog xiab cuaj xiab kaum los yog pov pov xaus pob kiag li luag tej laus hais tso mam tsum. Hnub ntawd saib zoj yawg Nkaj Fwj ua li cas los nws tus poj niam ntawd tsis quav ntsej Nkaj Fwj lawm ces ntshe khaus khib nws niag nplaum heev heev lauj hnub ntawd. Ua li cas los zoo nkaus lawv pheej tsis quav ntsej yus li ces khib nws niag nplaum ceev ceev ces hnub ntawd txawm nws mus nrog kiag uas nws tus poj niam thiab tus hluas nraug los sib cav peb los ntag. Txawm mus tso kav thawj hais tias, Ub, koj tsis zoo tham tus hluas nkauj no lawm na. Nws yeej yog kuv tus hluas nkauj uas kuv ib txwm hlub nws, yeej sib hlub ua nyob ua ke noj ua ke pw ua ke los li lawm ntag. Koj tsis zoo tham kiag na. Ub, tus hluas nraug hais tias, Kuv twb tuaj tham nws tau plaub tsib hnub no, es kuv twb tsis pom hais tias koj nrog nws tham ne, cas koj hais li koj. Tsis tau li ntag, tuaj dag ub dag no ces tus hluas nkauj ntxub ntxub ces tus hluas nkauj txawm cem tias, Nkaj Fwj, koj txhob dag dag kuv, tsis tau tham koj, tsis tau nyiam koj kiag li, cas koj dag luaj. Ces nws niag lim lim hiam ces nws cia li tuaj thab ub thab no sib ceg lauj. Sib ceg ces ob thaum no tus hluas nraug los tej zaum luag yeej nyiam tiag tiag thiab ces ob tug txawm sib phiv ces ob tug sib ntaus no na. Sib ntaus loj cov kem cuab tom rhav qaib ces ob cov laus ces yeej cem qhov muag liab vog rau nim no niag Nkaj Fwj tias niag tsov tom dev dag, niag ntsej muag xuab, ntsej muag lim hiam, ces koj yuav mus dag tag npaum koj. Peb tus ntxhais no twb tsis tau tham koj ces koj yuav mus dag tag npaum, koj tsis txaj muag los ua cas? Koj tseem tuaj ua sib ntaus vij voog no thiab. Koj khiav ces khiav na, koj tsis khiav ces nim no peb yeej tsis zoo siab rau koj li ntag na. Ob sib ceg sib ceg txaus, Nkaj Fwj saib tsis tau tes ces Nkaj Fwj tsum. Ces thaum no tus hluas nkauj thiab niam uas nws tus hluas nraug nkawd tsis pom pob lawm, tab sis nkawd pheej los sib tham nrog cov niag laus, lawv txawm sawv sib tham ces Nkaj Fwj sawv tsees rau tom ntej saib zoj khib nws niag nplaum ceev dhau ces txawm khaws nkaus tau ib lub pob zeb na. Tib laig pob zeb tod tuaj mus ces ob ho tsis raug tus hluas nraug lauj. Ces ho tuaj mus niag uas hluas nkauj tuaj sab tom no, niag hluas nraug tuaj tod ces txawb tod tuaj ces ho tsis raug niag hluas nraug ces ho teb ib daig txhais pob zeb ntawd nws txawb tuaj xyov nws txawb nws niag nplaum li cas tod tuaj lauj. Cia li ya tus yees tod tuaj nrov nploj ntsia nkaus rau niag hluas nkauj ib sab niag qhov muag lauj. Ces niag hluas nkauj quaj pos nkaus ces ua yus ua leej twg ua li cas rau kuv os no xwb ces lawv saib zoj ces ho yus ntshav twb tawm liab qas vog rau ntawm tej ntsej muag plhu lawm ces lawv cov hluas qw ntsoov qw tias Nkaj Fwj txawb na, Nkaj Fwj txawb pob zeb tuaj na no na. Ces ua tsis tau lauj. Ces lub caij 30 ntawd mas tej hluas los yeej coob coob tuaj pov pob, tsis hais hluas nraug sab nraud los yog hluas nraug hauv zos, thiab tej niam tej txiv mas lawv yeej tuaj zaum pawg lug, cov ntaus tub lub los ntaus, ho cov tuaj zaum nte taws, ntsia tej tub tej ntxhais, ntsia ntxhais xaiv vauv, ntsia tub xaiv nyab tom tshav qaib li na. Nkaj Fwj ntshai zoj hov ua cas kuv cia li ib sij huam chim siab dhau, kuv cia li txawb pob zeb lam tias txawb dag xwb ua cas cia li ntsia nkaus hluas nkauj qhov muag lawm lauj. Nkaj Fwj tso tes plaub khiav ces lawv tias tsis tau na, cov hluas cia li ceev muab nyuag dev no ntes kiag xwb ntag. Lawv ua tawv tawv rau Nkaj Fwj ces kom Nkaj Fwj tsis txav taws, txav taws lawv ntes tau ces lawv ntaus cuag ntaus dev xwb no ntag. Ob, Nkaj Fwj ua tsis tau tes ces lawv cia li muab Nkaj Fwj nias tiag, zoj cuag zoj dev cia rau ntawd lauj, cuag tus npua lawv muab hno caj pas xwb ntag. Ces lawv mam los saib ces ho yog tus hluas nkauj ces teb ib sab qhov muag ces txawv txua lawm lauj. Daim niag txhais zeb tseem ntsia ntsees rau qhov ntawd, lawv mam li muab rho tau ces tsis pom qab hais li cas lauj. Tus hluas nraug ces tshee rau qhov ntawd xwb yeej tsis pom qab hais lo lus twg li ntag, hais qhov twg qhov tsis yog tag nrho ntag. Ces lawv mam los sib hais rooj plaub no lauj, ces niam thiab txiv ntawm tus ntxhais ces yeej tsis hais dab tsi li ntag. Tam sim no ces tus neeg no ces yog nej neeg lawm na, ciaj tuag los peb tsis yuav lawm. Peb muab mauj rau nej na, ciaj los yog nej nyab, tuag los yog nej dab, ciaj yog nej neeg, tuag los yog nej qhua li lawm na tsam no. Ciaj tuag los nej saib nej xyuas nej pam mus na, peb tsis yuav lawm. Cas nej tus tub yuav mus siab phem tas npaum li vas? Yog niam thiab txiv ntawm yawg Nkaj Fwj los tsis pom qab hais lo twg li. Cia li hais tias, txhaum lawm ces tsis pom qab hais li cas, nyuag tub no los liam lawm thiab ces yuav xwb. Nkaj Fwj tias, ob niag dig muag, kuv tsis yuav lawm. Ces cov kwv tij ces nplawg hlua khiav nkaus, koj nyuag dev no, koj twb paub tias dig muag koj tsis yuav, koj ua dig muag dab tsi? Ob, cov kwv tij mas ua heev tsis heev li lauj. Nkaj Fwj yuav ces yuav, tsis yuav ces Nkaj Fwj tuag kiag xwb thiab ntag. Cov kwv tij cov muab Nkaj Fwj no tiag qab nees yuav muab tiag riam tsum tob ua ntej ntag no ces sib hais sib hais sib hais ces cov kwv tij kuj sawv daws kuj hais tias, lees yuav lub txim lauj, lees lub txim txhaum tso es tuaj yeem yuav kom tau zoo kev neej zoo kev tsav tso. Tus ntxhais txawm ho zoo li cas los peb yuav zoo siab lees txais yuav ua tus nyab. Ces cov neej tsa tsis yuav ces thiaj muab mauj rau yawg Nkaj uas Fwj lawv. Los nyob tau ob lub hlis tom qab no qhwv qhwv tshuaj ces niam Nkaj Fwj hlob ntawd sab qhov muag kuj zoo tab sis dig lawm. Nws kuj zoo tsis mob heev lawm tab sis mas dig, sab qhov muag yeej paim sau tag lawm. Ces Nkaj Fwj ces tsis xav yuav li lauj. Nkaj Fwj ces yeej cem cem li ntag, nyab tshiab peb tag kis xwb los yeej cem li ntag. Tab sis niam Nkaj Fwj ces yeej zov rawv Nkaj Fwj xwb ntag, koj tus no, koj tsis yuav kuv cas koj yuav ua npaum no rau kuv, koj ua kuv dig muag tag kuv tej hluas nraug tsis yuav kuv. Zaum no ciaj tuag los tiam no ces koj yuav tsum tsis dim kuv txhais xib teg li na. Zov rawv Nkaj Fwj xwb lauj. Ces zoo lawm ces lawv tuaj mus qua tshoob qua kos los yog lawv tuaj mus xaus tshoob xaus kos tom tog neej tsa. Lawv sau nqi tshoob hnyav li hnyav lauj. Lawv yeej paub hais tias Nkaj Fwj yeej tsis hlub, Nkaj Fwj yeej ib tug neeg lim lim hiam zoo li ntawd ces lawv yeej paub tias tsam lub neej tsis kawg. Lawv sau nqi tshoob nqi kos nqi taub hau mas hnyav tsis hnyav li lauj. Ces ua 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 ces tog kwv tij ces ncej vau tas li ntag. Sib thov sib thov sib thov sib lav sib lav sib lav, txog kawg lawv yeej tseem poob nqi taub hau hnyav li hnyav mas lawv mas chim kawg nkaus li thiab ntag. Sib npliag sib npliag ua rau tshoob tiav. Los ua neej ces Nkaj Choj, yawg Nkaj uas Fwj ntawd ces ntxub ntxub nws niag poj niam lauj. Tau tus niag poj niam dig muag ces ntxub ntxub tas zog tsis xav hlub li. Tab sis cov kwv tij los yeej hais tias yog hnub twg es koj tseem ua txawv txav, koj tseem ua tsis thooj lub teb xwm lub chaw thiab ntag ces koj ces tsis tau chaw nkaum siav kiag ntag na. Peb cov kwv tij yuav muab koj luas ziab tshav ntag na koj tus dev na. Koj yeej ib txwm nrhiav plaub puag thov uas koj txawj cuab nas cuab noog los txog rau niaj hnub tam sim no no na. Yawg Nkaj Fwj ces siab siab phem lauj, tab sis mas cov niag laus thaud yawg tsis txawj caiv li os. Nyob nyob tom qab no ces txawm cia li muaj me nyuam ib sij ib tug ib sij ib tug ib sij ib tug niag me nyuam muaj tub muaj ntxhais puv vaj puv tsev li lawm thiab ntag. Ob tug lam sib dai sib dai ua neej los laus puag tom qab no twb hnub nyoog 40 50 xyoo lawm na. Ces yav nram ntej ub tseem hluas mas tej neej tej tsa muab hais ncaj hais tias tseem tsis tau tawg teb tawg chaw. Cov ruaj cov khov cov noj tau hais tau ntaus tau hlau txias los tseem nyob ntau, ces yawg Nkaj Fwj kuj ntshai. Cem mas cem tsim mas tsim tab sis kuj tsis ntaus tsis ncaws los yog tsis ua tej yam uas kom dhau kev dhau cai. Tab sis tom qab thaum nkawd laus lawm tej neej tej tsa los tej zaum muab hais ncaj hais tias tej tsim txiaj dua toj tag lawm. Nkaj Fwj mam tsim lauj, Nkaj Fwj ces tsim tsim tus niam loj ntawd kawg nkaus. Ntaus los ntaus, ho yeej hais tias tsim yam uas yeej dhuav neeg tshaj plaws li ntag. ua tau zaub ib nyuag qab ntsev los cem hais tias ua qab ntsev ntau ib zaug. Ho mus ua tau zaub ib nyuag tsuag zog los cem hais tias cas nim ua zoo nkaus tej niag npua qhauv rau npua noj xwb, ntau ib zaug thiab. Ob, yawg Nkaj Fwj ces lim lim hiam lauj. Ces niam pog Nkaj Fwj kuj xav hais tias puam chawj, kuv tej tub tej ntxhais twb loj lawm, muab hais ncaj hais tias ho ua neej tsis tau ua ke los wb sib nrauj tso kuv lam nrog kuv tej me nyuam nyob lauj, li ntawd xwb. Tab sis nws pheej nyob yuav cai vim lub neej nws khwv tau ntau tsav ntau yam lawm na. Ces los mus rau xyoo ntawd lauj, ces niam pog Nkaj Fwj lawv nim no ua tau ib plag pob kws, tab sis thaum ntawd mas lawv tseem ua pob kws, cov pob kws Hmoob tseem tseem uas yog Hmoob ib txwm cog ntawd xwb. Kuj tsis muaj leej twg ua cov pob kws Nyab Laj uas nim no peb ua ua muag ntawd, ces lawv ua pub qaib pub npua tab sis yeej muaj neeg yuav ib yam. Ces xyoo ntawd tus yawg Nkaj Fwj ntawd mas tsis paub hais tias xyov nws mus ua nws hluas qhov twg na, nws yeej nyiam mus tham hluas nkauj. Lub neej no ces yeej muab niam pog nim no Nkaj Fwj hlob ntawd hu ua niag maum nyuj laus lov kub no xwb na. Niag maum nyuj laus lov kub, niag maum nyuj laus caj tw qhuav no xwb na. Vim rau qhov tias niam loj ib sab qhov muag dig lawm ces nws pheej muab cem tias niag maum nyuj laus lov kub thiab niag maum nyuj laus pob tw qhuav no xwb na. Lawv mas yeej nrog niam pog Nkaj Fwj tu siab thiab chim siab kawg nkaus li ntag, cas yuav khuv xim lub neej ua luaj. Xyoo ntawd nws yeej ib txwm tham hais tias nws yuav niam yau, los rau xyoo ntawd ces nws ua hluas heev na. Ces muab hais ncaj tias yus niag txiv neej es koj niag laus koj yuav mus ua phaj ej mas kom hluas nkauj nyiam mas yuav tsum yog nyiaj ua ntej xwb os. Ces nws mus luab nuj nqi ntau ntau na xyoo ntawd. Nws mus txais tus kwv tij pem li nyiaj los tsis qhia niam pog Nkaj, mus txais tus tod li nyiaj los tsis qhia niam pog Nkaj no na. Xyoo ntawd lawv cov niam txiv tub mus ua tau ib plag pob kws. Ces ua cas lawv twb thauj los tsis tau tag rau hauv tsev, thaum ub lawv ev thiab lawv xuas nees thauj xwb. Lawv twb thauj los tsis tau tag rau hauv txhab ces ua cas tus kwv tij pem los tuaj hais tias, Ob, Nkaj Fwj tuaj nqa kuv npaum no vam nyiaj lawm mas kuv yuav tuaj luj npaum no lus pob kws no lauj. Ob, tsis paub mus nug Nkaj Fwj los Nkaj Fwj yeej hais tias, Luj rau los as, es luag yog txiv luag siv xwb es tseem yuav txhaum nej los? Ces ua tsis tau tes xav tias ntshe ib tug xwb, luj sib ceg luj sib ceg tag rau tsum. Cas mus thauj qhov nrad los tsis tau tag. Tus tod twb tuaj hais tias, Ob, nej txiv Nkaj Fwj tau tuaj txais peb npaum li no txhiab nyiaj lawm, mas kom peb tuaj luj npaum li no lus pob kws no lauj. Ob, nug Nkaj Fwj los Nkaj Fwj cem cem thiab lauj. Ces sib ceg sib ceg sib ceg sib ceg li ntag. Ua ua ces xyoo ntawd ces tag nrho ib cim pob kws ntawd ces lawv yeej tsis laib ib lub pob kws hais tias yuav coj los zom mov noj los yog lawv yuav coj los pub qaib pub npua li lauj. Kwv tij neej tsa hauv zos cia li tuaj muab sau lawm tag, them nuj them nqi tag ib plag pob kws ib cim qoob ntawd yeej tsis tau ib qho li. Niam pog Nkaj Fwj quaj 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 rau yawg Nkaj Fwj, cem Nkaj Fwj los Nkaj Fwj yeej xa Nkaj Fwj zaj uas qaub ncaug mas lo ntsej muag tas xwb. Cov me nyuam los yeej cem cem ntag, Ob, txiv koj liam dhau lawm ces peb tsis pom qab ua koj me tub me nyuam li lawm lauj, ces koj yuav mus liam tas npaum li. Koj muaj peev xwm mus tham hluas nkauj ib xyoos no koj txais nuj nqi ntau tag npaum. Peb ib cim pob kws no peb xam maj yeej tsis laib ib lub pob kws los pub qaib pub npua li lauj. Koj tsis zoo ua neeg li lawm lauj txiv lauj. Rau Nkaj Fwj los, Nkaj Fwj mas yeej phib, Cov niag kav laig, cov niag kav tsaub, paub hais tias nej phem npaum mas thaum ub kuv muab nej hlob rau hauv dej kom ntse sib txeeb txais nej ntshe twb yog hmoov kawg twb yog tau hauj lwm los ua cas tu tu tau tej niag pab no los ua cas ib nyuag qho los cem ob nyuag qho los cem ces yuav dhuav luaj li lauj. Lawv tias, Ob, txiv koj ua zoo xav koj yeej ua tsis yog tiag tiag li lawm lauj. Sib cav sib ceg lub neej ces loj cov kev tsuab lauj. Ces yog xyoo ntawd niam pog Nkaj Fwj lawv cia li tsis tau pob kws pub qaib ib xyoos ces lam sib yoom cov nyuag mov noj dhau xyoo. Ces niam pog Nkaj Fwj mas yeej hais tias xyov lub neej no yuav txog hnub twg xwb, yeej tsis xav hais tias yuav xaus li na. Nyob nyob los rau tom qab no ces niam pog Nkaj Fwj txiv lawv tsob Hmoob uas yog neej tsa yawm txiv tsob Hmoob mas yog ib tsob Hmoob uas txawj txawj ntaus riam ntaus txuas na, thiab ntaus taus mas zoo nkauj tshaj plaws li ntag. Ces niam pog Nkaj Fwj txawm xyoo xyoo ntawd tab tom txog rau lub caij uas yuav luaj teb ntov ntoo loj lauj. Niag Nkaj Fwj no mas nws yeej txawj ntaus riam ntaus txuas tab sis niag siab siab phem tub tub nkeeg ces yeej tsis pab lawv ua noj ua haus, yeej tsis mus ntaus riam ntaus txuas. Niam pog Nkaj Fwj ntawd txawm mus thov nws tus dab laug uas yog nws tus dab laug ntxawg kiag hauv tsev, thov kom nws ntaus ib rab taus zoo zoo rau tus muam rau cov me nyuam ntov ntoo rau cim teb tshiab ntawd. Ces tus muam kuj mus pab niam dab laug lawv ua teb tau li ib ob hnub ces tus dab laug nyob hauv tsev zov zos ntaus tau ib rab taus zoo nkauj na, rab taus loj loj, cuab cuab xis neeg, zoo ntov ntoo ntag. Tawm tau ko khov kho rau niam pog Nkaj Fwj lawm ces nqa los coj los mus siv ces ob tau hauj lwm heev lauj. Ces yawg Nkaj Fwj ces yeej niaj hnub mus tsab ua los pav tham hluas nkauj dag rau ub rau no lauj. Ntshe nws nyiaj tag los ua cas, muaj ib hnub ntawd yawg Nkaj Fwj txawm nyiag tau niam pog Nkaj Fwj rab taus ntawd coj mus muag rau ib tug kwv tij Hmoob nyob ntawm yawg Nkaj Fwj lawv lub zos ntawd pem toj, tiam sis mas lawv sawv daws kuj puav leej tuaj mus ua teb sib puam ciam sib nphoo pem ntxhuas, nej li kuv li, lub zos pem zos tod los lawv yeej ua teb sib chab sib chaw rau ub rau no. Ab, xyoo ntawd twb yuav luag tag, twb kwv tij neej tsa sawv daws cov luaj ntxov ces twb hlawv lawm no los mas. Ces muaj ib hnub ntawd lauj, ces niam pog Nkaj Fwj lawv mus sib pauv zog, ua cas rab taus twb ploj twb yuav tau li ib lub hlis lawm, ploj yam ntsiag to yeej nrhiav tsis tau qhov twg li ntag. Ces lawv sib pauv zog, ua cas mus txog rau tus kwv tij Hmoob uas nyob lub zos pem toj pem, cas ho mus pom nws nqa rab taus ntawd tuaj pauj pauv zog los sib ntsib ua ke. Ces nws saib saib rab taus tag ces nws txawm nug tias, Ub, rab taus ntawm no zoo nkaus yog kuv rab sub lais, es koj nqa qhov twg los yog koj ntaus koj yuav qhov twg? Ces txawm tias, Ab, es kuv twb yuav ntawm koj tus thaub ne. Koj tus thaub hais tias nej muaj ob peb rab es siv tsis tag, nws twb nqa rab no tuaj muag rau kuv ne. Ces txawm tias, Ub, rab taus no es yuav yog ntau rab na, tib rab taus twm zeej no. Kuv niag txiv tub tub nkeeg nws twb tsis ntaus, kuv tseem yuav mus ua kuv dab laug lawv zog es thov dab laug ntaus xwb hos. Ces sib hais lauj, ces tias, Rab taus no yog koj yuav pes tsawg los? Ntawm kuv tus txiv tuaj muag pes tsawg rau koj? Muag 20 txhiab nyiaj Nplog xwb no na. Thaum ntawd mas nyiaj tseem muaj nqis mas 20 txhiab nyiaj Nplog mas ntshe twb piv li nim no peb ib ob xees nyiaj lawm na, ib ob puas txhiab lawm ces, ab, tsis zoo siab lauj, hais tias, Rab taus no ces tej zaum kuv yuav nqa na. Rab taus no tsis yog yawg Nkaj Fwj rab, yog kuv rab xwb. Cov me nyuam lawv yeej hais tias, Ub, rab taus no yog kuv niam peb tib rab twm taus hauv vaj hauv tsev zov tsev xwb, kuv txiv cia li muab nyiag muag rau koj xwb ces nim no peb yuav nqa rov qab, ces koj tsis zoo siab ne ces koj mam mus nrog kuv txiv tham. Tsis ua cas, nqa mus tso es tag kis sawv ntxov tej nej txiv los no ces kuv mam li ho tuaj nram tsev peb mam sib tham seb yog ua cas tiag. Es nws ho dag tau kuv ntau txhiab nyiaj npaum ntawd coj mus siv es nws ho nqa rab taus nyiag tuaj muag rau kuv xwb. Ces nyob rau tag kis sawv ntxov kiag xwb ces tus kwv tij ntawd nrov reg tuaj na, tuaj txog ces Nkaj Fwj zaum tib pob hauv tsev. Ces tuaj txog Nkaj Fwj yeej ntshai tsawv lawm ntag, tsam yog muaj xwm dab tsi. Tab sis rab taus mas lawv yeej tsis qhia tias lawv mus nqa tau los, vim lawv yeej hais tias tag kis mam tham ces lawv yeej tsis qhia yawg Nkaj Fwj li. Tuaj txog ces Nkaj Fwj zaum tib pob hwj txwv ntsuab xiab ntawm ntug cub hauv lawm yeeb nrog pub paus. Tuaj txog ces txawm tham tias, Ob, kwv tij, rab taus uas koj tuaj muag rau kuv ntawd mas thaum koj tuaj mas koj hais tias nej ntau ntau rab koj siv tsis tag koj nqa tuaj muag. Tiam sis koj cov niam tub tuaj pom ces lawv hais tias koj nyiag lawv rab taus tuaj muag xwb. Ces lawv muab rab taus nqa rov los lawm ces kuv rov tuaj nqa kuv qhov nyiaj na, no rau Nkaj Fwj ntag lauj. Nkaj Fwj tias, Ub, rab taus twg? Rab taus koj nyiag muag rau kuv lub hli tas los ntawd ne. Sib tham ces yawg Nkaj Fwj ua hab rau niam pog Nkaj Fwj ntag, Koj cia li muab rab taus rov los ces muab xwb na, koj tsis muab ces kuv tua koj pov tseg hnub no ntag. Niam pog Nkaj Fwj tias, Kuv tsis muab. Rab taus no yog koj txhais tes ntaus tawm los los yog koj lub dag lub zog mus khwv tau los ces toj ntiav kuv twb tsis txeeb na. Tiam sis lub neej no cuab yeej cuab tas, me riam me txuas lauj kaub tais diav txhua yam koj yeej tsis tsim. Rab taus no yog kuv mus ua kuv dab laug lawv zog ob hnub nkaus dab laug mam ntaus tau rau kuv xwb. Mas kuv tsis muab na, koj cia li thim nws qhov nyiaj rov qab rau nws saib nws yuav yuav nyiaj kho li cas koj kho kom tau rau nws xwb. Rab taus ces kuv qhia tias kuv tsis muab no ntag. Tus kwv tij ntawd los yeej hais tias koj hais tau rab taus ces hais, koj hais tsis tau ces muab kuv qhov nyiaj rov los xwb, kuv saib nyuaj heev ces koj muab qhov nyiaj rov qab rau kuv xwb vim rab taus yog koj nyiag xwb ces txawm muab tau los ntshe kuv tsis yuav lawm. Nkaj Fwj mas ua heev tsis heev li ntag. Siab txias txias na, rab taus ces kuv mam hais kom tau rau koj, nyiaj kuv siv tas lawm. Kheev lam hais tias nws muab rab taus ntawd nyiag coj mus muag tau nws lam nqa nyiaj los pub cov niam tub siv los nws coj mus liab nws hluas nkauj tag, xyov nws mus siv nws niag quav nplog dab tsi tag tsis pom li. Sib ceg sib ceg sib ceg, kwv tij neej tsa tuaj nrog hais tib si lauj. Hauv zej zog tuaj tias, o, yog ua li no mas Nkaj Fwj ua tsis yog lawm na los Nkaj Fwj yeej ua heev li heev ntag, koj cia li muab rab taus los ces muab tsis muab kuv tua koj tam sim no na, no xwb ntag ces. O, cov kwv tij tias sim muab rab taus los saib saib yog zoo li cas tiag, thiaj muab tau rau rab taus los ces thiaj sib tham na, thiaj sib tham hais tias, o, rab taus no mas yeej yog tus nyab no mus nqa tau tom neej tsa los tib rab taus twm zeej coj los siv hauv lub tsev no xwb ces tsis pub muag lawm. Ces hais txog qhov nyiaj ces neb mam sib tham neb na, hais li ntawd ces, sib hais sib hais ces tus kwv tij ntawd los hais tias tsis tau, nej pab hais kom tau qhov nyiaj rau kuv tso, tsis li ntawd mas tsis tau kiag li ntag. Tias nyiaj mas xyov neb muag li cas tsis paub, neb siv neb li cas peb tsis pom li, ces neb mam sib hais neb no yog leej neb. Ces thaum no yog kwv tij pem ua nyuaj ntsuav rau yawg Nkaj Fwj lauj, koj tau ces tau na, koj tsis tau ces kuv, hauv koj lub vaj lub tsev no muaj dab tsi zoo siv zoo ntaus tau nqi ces kuv nqa kuv ev kuv cab nyuj cab twm los kav liam kuv li ntag lauj. Sib hais sib hais txog kawg ces thiaj tsawm tau peb hnab nplej rau txiv nees thauj rau nws. Ces lawv ces chim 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 lauj, ces Nkaj Fwj mas ua heev heev, yog muab niam pog Nkaj Fwj ntaus niag tsov tom maum nyuj lov kub niag pob tw qhuav, cas dhuav luaj lauj, sib ceg sib ceg sib ceg. Lub neej ces ntxhov quav niab xwb, yeej tsis pom qab yuav muab lub neej coj mus, cov cuav yeej tsis paub coj mus tham rau tus kwv tij twg li lawm vim rau qhov lawv dhuav tas li lawm na. Ces xyoo ntawd Nkaj Fwj txawm mus tham tau ib tug niag pog Nkauj Fav. Tej zaum yuav nyob deb tsawv ntawm lawv zos thiab tsis paub Nkaj Fwj lub qe thiaj kam tham Nkaj Fwj thiab lauj. Ces xyoo ntawd mas nws muaj lub ntsiab muag hais tias nws yuav yuav niam yau ces, tab sis mas nws yuav niam yau no ces nws tsis muaj nyiaj ces xyoo ntawd nws ua txuj los mus nrog cov niam tub txiv nyuag ua noj ua haus. Hnub xav mus mus, hnub tsis xav mus nws kuj nyob nws thiab, tab sis mas nws yeej yog tias ua teb tshaj li txhua xyoo lawm no los mas. Ces pob kws los nws yeej cuab ntau ntau, nws yeej ntaus thawj hlo mus ua, nplej los nws yeej cuab ntau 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 ntaus thawj hlo mus ua na xyoo ntawd. Ces lawv yeej hais tias, o, zoo nkaus li Nkaj Fwj no cav thim xav los ntau, cav pauv zej pauv zog zog, cav mus ua noj ua haus pauv zog qab vaj tsib taug qaum zej hauv zos, pauv txhij pauv txhua, ua liaj ua teb. Xyoo ntawd ces muab cov qoob loo ntawd sau tag los rau hauv tsev. Ua cas Nkaj Fwj txawm cia li hais rau cov me nyuam thiab leej niam hais tias, o, tej zaum uas peb yuav tau muab cov qoob loo no faib na, faib ua ob phuv tso, nim no nej yuav nrab ntau tso kuv yuav nrab tsawg. Ces lawv tias, txiv, peb twb nyob ua ib tse, yog ib tse neeg xwb, cas koj hais li koj? Ces kuv faib tso es kuv cov ces kuv nyiam noj los nyob ntawm kuv, kuv nyiam muag los nyob txij li ntawm kuv, tso nyob ntawm nej, kav liam nej. O, tsis tau na, peb nyob ib tse neeg xwb, sib faib li no mas tsis yog lawm. Ces cia li kom faib xwb no. Nws yog Nkaj Fwj ruam no, ces nws cia li mus hu kwv hu tij tuaj hais tias kom cia li muab cov nplej mov noj faib xwb ntag. Faib ua ob phuv, ib phuv ces rau lawv ib phuv rau nws xwb. Tuaj sib hais, cov kwv tij neej tsa hauv zos hais tias, ua cas nws yuav mus ua txawv tas npaum, yog nws yuav ua li cas tiag? Sib hais sib hais sib hais txog qhov kawg ces nws thiaj li hais tias, kuv dhuav zaj niam tub no heev lawm, kuv yuav mus yuav niam yau. Kuv yuav mus yuav niam yau es sib faib kuv cov kuv coj mus muag yuav poj niam rau kuv. Ces tus xav luag los kuj muaj, tus chim los kuj muaj, tus npau taws los kuj muaj. Tias, Ob, Nkaj Fwj, cas koj yuav mus ua tau tej yam uas kwv tij neej tsa hauv zej zog yeej tsis tau ua dua thiab lawv yeej yuav tsis tau li. Koj poj niam me nyuam tseem nyob khov khwb kho qhov no es ua li koj cia yuav mus yuav poj niam no koj yuav yuav nkaum lub tsev twg? Nkaj Fwj ces yeej tawv qhawv ntag, Nej tsis paub, kuv tus poj niam phem, kuv yuav tsis tau lawm. Ces cia li faib cov qoob loo no xwb, xyoo no kuv yeej nrog lawv ua ib xyoos no lawm ces faib xwb. Sib tham sib hais sib hais ces txog kawg cov kwv tij thiaj tias, Faib los faib, tiam sis mas tsis pub faib ua ob phuv. Cov me nyuam pes tsawg leej ces faib pes tsawg phuv nrog rau leej niam tib si, nrog rau koj ces faib sib npaug xwb. Ces lawv sib hais sib hais txog kawg ces ua tsis tau tes ces thiaj kam, ces muab sib faib ces lawv cov niam tub coob ces lawv laib ntau lauj. Ces faib faib txog kawg ces laib ib nyuag qho me ntsis me ntsis rau niag yawg Nkaj Fwj xwb ces tsum. Xyoo ntawd ces Nkaj Fwj txawm thab niam noj li ces cia coj mus muag tag na, ces nws txawm mus yuav tau niag niam Nkauj Fa ntawd los. Thaum yuav tau niam Nkauj Fa los txog ces niam pog hlob mas yeej tsis chim li lawm na. Nws mas yeej hais tias puav leej cia nws yuav los kom niam hlob dim qws ib nrab thiab es kom cia niam yau los dim qws ib nrab thiab no na. Ces thaum niam yau los txog ces nim no niam pog hlob uas yog niam pog Nkaj Fwj hlob ntawd tsis tshua mag qws lawm na. Vim rau qhov hais tias thaum yuav los txog ces nws yeej mus ua lub me nyuam tsev rau nkawd ob niam txiv nyob. Ces txawm coj tau me nyuam tsheej zag los kav liam nkawd ces nkawd mus nyob nkawd ib lub nyuag tsev sab tod. Tiam sis mas xyoo ntawd ces nws muab nws tej niag mov muag tag tsis tau mov noj li lauj, ces ob niam txiv los mus pob zog ib xyoo nkaus noj mov. Nws cav paub hais tias nws tau niam yau los mas nws nquag kawg, los mus pob zog ua zog yuav luag mov noj li ntag. Ces nyob tau ib xyoos tom qab no niam loj los kuj tsis nrauj thiab os. Ces niam loj twb dim qw, nrog niam yau nyob ces ho cav txawj txawj yug niam yau. Tiam sis niam yau nkawd ces tub tub nkeeg lauj, siab siab phem lauj, nyas nrhw nyiag niam loj li noj xwb. Tos niam loj mus teb lawm ces ob me niam txiv mam nkag kha tuaj pem tsev ces tuaj mus xawb me qe qaib qe os kib noj lauj, ho mam li tuaj mus nyiag yawm txhuv, nyiag nplej es coj mus zom noj li ntag. Ua thaum ntej niam loj tsis paub, tab sis ua tom qab ces niam loj ntes tau tias ob niam txiv ntawd pheej ua li ntawd rau nws lauj, pheej nyiag tuaj mus yawm txhuv lauj, nyiag tuaj mus yawm nplej lauj, nyiag qe qaib qe os kib noj lauj. Niam loj chim chim ces sib hais ntau plaub ntau cuam heev, hais dhuav tas li. Ces los rau xyoo ntawd na, txog xyoo ntawd ces lawv ua peb caug loj loj rau puag pem Xeev Khuam ces hais tias, pem Phoo Xab Vam ces hais tias lawv yuav qhib tshav peb caug loj heev rau pem kwv tij neej tsa sawv daws tuaj mus ntoj ncig saib xyuas. Tsis muaj nyiaj lauj, yuav txog peb caug ces niam pog Nkaj Fwj hlob ntawd mas nws muaj peb tug ntsuag nyuj, peb tug ntsuag heev nyuj. Ob tug mas loj heev lawm, tab sis ib tug nrab mas ib nyuag yau zog tab sis kub zoo zoo, thiab ib sab kub mas zoo nkaus tus heev nyuj ntawd pheej nrau nrau av, ib sab kub lov ib vog vog ntse ntse saud lawm. Uas yog tus me nyuam nyuj kub maum ntawd ces vog kub saud me me ces yeej lov ntho vog saud li lawm ntag. Tib si tus me nyuam heev nyuj mas zoo zoo nkauj tas zog no na. Ces xyoo ntawd los kwv tij Hmoob Nyab Laj lawv yeej yuav yuav nyuj lawm thiab, tib si mas feem ntau lawv pheej cab mus ko taw hla mus rau Nyab Laj xwb. Niam pog Nkaj Fwj mas yeej ntaus nqi tau hais tias xyoo ntawd txog peb caug ces peb tug ntsuag heev nyuj ntawd ces nws heev kawg los nws muag li ob tug xwb ces yuav txaus nws cov me nyuam siv peb caug lawm ces yuav tsis ntshaw leej twg no na. Ua cas yuav luag txog peb caug xwb ces cas txawm tsis pom tus ntsuag heev nyuj me uas ib sab kub lov ib vog saud lawm. Sib tham lauj, sib nrhiav lauj, ces cia li tsis pom lawm ces nim no hais tias, ab, ntshe tsam lam yog muaj neeg nyiag, lub caij no tsam muaj tub sab muaj neeg nyiag. Ces tib txoj kev uas yuav cab tus nyuj ntawd hla tuaj mus rau sab ciam teb Nyab Laj ces yuav mus rau sab cov kwv tij Hmoob Nyab Laj sab nram, ces lawv pheej tus yuav yuav nyuj sab no mus no na. Niam pog Nkaj Fwj thiaj li txib kiag kom nws ob tug tub, tus hlob mas twb tiav tiav nraug lawm na, kom ob me kwv tij nkawd tuaj mus zov kev lawm puag tim uas zos Av Liab yuav nkag mus rau nraum Nyab Laj, ces mus zov seb puas pom muaj leej twg cab tus heev nyuj ntawd tuaj no na. Ces ob kwv tij ntawd ua txuj tias nkawd mus teb ces cia li ploj lawm xwb. Ces tiag tiag mas tus heev nyuj ntawd mas yog niam yau thiab os yawg Nkaj nkawd nyiag no. Ces nkawd yeej nyiag coj mus zais rau tom hav zoov lawm ces nkawd rov qab los nyob yam tsis muaj qab hau dab tsi li ntag. Twb tau ob hnub tom qab ces ua cas nkawd ob niam txiv txawm ua txuj tias yuav mus saib neej tsa ces cia li ploj lawm. Ces noog cov me nyuam lawv cov me nyuam tias mus saib niam tais lawv lawm no, yeej tsis ras tias yawg Nkaj Fwj nkawd nyiag thiab no. Ob tug tub mus nyob rau puag tim zov, ua cas hnub thib ob kiag twb yuav tsaus ntuj cas pom txiv thiab niam yau nkawd fwm si lawm. Leej txiv cab tus nyuj ho niam yau mas nplawm sawv sim lawv qab. Cab tuaj txog rau ntawd ces ob niag kwv tij nyob saum qaum kev ntsia ces tias, A, peb tus heev nyuj tiag tiam sis cas yog niam yau thiab kuv txiv nkawd cab xwb a? Tsis khwm pob zoo no. Ces ntshe uas wb tau nqis mus hais lauj, tsam txiv nkawd coj mus muag lawm. Tuaj tuaj txog ces ob niag tub thiaj tawm saum qaum kev los tias, Ub txiv, neb xwb sav, ua cas neb lam cab kuv niam peb tus heev nyuj koj thiaj tuaj mus muag na? Leej txiv ua tsis qab tsis qauj ces cia li tias, Ab, twb hais koj niam lawm ne, koj hais kuv niam qhov twg? Ploj kuv niam tseem txib kom wb tuaj zov kev qhov no xwb tiag, es koj niam hais kuv niam qhov twg na? Tus tub hlob tiav txiv loj siab tshaj yawg Nkaj Fwj lauj. Nkaj Fwj txawm hais tias, Ab, nyuj es yeej yog kuv nrog koj niam nej tu ces kuv muag los yeej cuag nej muag los mas, es cas yuav ua cuag li ntawd thiab, nim cuag li tus qhua sab nraud. Ua tsis tau txiv, koj yeej muab peb cais tu nrho lawm, koj yeej mus nrog koj tus niam yau, tej nyuj tej twm no ib txwm koj yeej tsis nrog peb saib xyuas, koj yeej tsis muaj feem xyuam nrog rau hauv no. Yog koj yuav muag yuav cab koj lam hais kuv niam peb ib los mas thiaj li. Koj cia li nyiag cab tuaj mus li no, ces npaum nkaus li yog tub sab. Tus nyuj twb ploj tau peb plaub hnub no, hnub no niam yau neb mam cab tuaj ces yeej yog neb nyiag xwb, tsis tau na. Peb rov qab cab mus sib tham tso. Leej txiv ua hav hav tas zog, yuav muab ob tug tub ntaus xwb. Tab sis ob tug tub tias tsis ntaus, koj ntaus wb los wb tsis ntaus koj vim koj yog txiv lawm. Tab sis wb yuav cab tus nyuj rov qab mus nrog kuv niam peb sib tham kom tag tso. Koj puas paub tias peb cov mus muag es coob li coob, koj muab me nyuam xya yim kaum leej me nyuam rau kuv niam peb, es wb yog ob tug hlob ho cov es cuag dib cuag taub me li me. Koj puas paub tias peb txom nyem npaum cas? Peb twb npaj siab hais tias peb yuav muab ob tug heev nyuj no muag, peb cov me nus muag twb tsis txom nyem peb cog no lawm, koj tseem nyiag tus no tuaj mus muag thiab tsis tau na. Sib hais sib hais ces niam yau thiab leej txiv ua tsis tau tes ces cia li rov muab niag heev nyuj rau ob tug kwv tij cab los. Cab los txog ces txawm los qhia niam tias, Niam, niam, leej twg? Kuv txiv thiab niam yau nkawd nyiag tuaj mus muag xwb. Ob, nyob nyob ces niam yau thiab leej txiv tsis muaj plhus rov los txog tsev ces lawv sib hais lauj. Hu kwv tij tuaj sib hais ces yawg Nkaj Fwj mas ua heev tsis heev ntag, Es kuv yog txiv es kuv cab nyuj cab twm mus muag tseem kom kuv hais nej thiab tseem liam kuv tub sab mas tub qaug kuv. Cov niag kav tsaub no yog kuv yug es tseem liam kuv tub sab. Cov kwv tij tias, Nkaj, koj ua tsis yog lawm. Peb yeej pom ntsoov hais tias cov nyuj no mas yog niam loj lawv cov nkaus xwb. Koj yeej tsis saib tsis xyuas, koj yeej tsis muaj feem xyuam. Yog koj lam hais lawv ib los koj mam cab mas khwm koj tub sab tseem tub sab ntag ho niam yau neb. Ob, sib hais sib hais txog kawg, yuav muab nplua ib teg los ob niag niam txiv ntawd tsis khwv noj khwv haus tsis muaj nyiaj them ces tsis nplua. Tab sis kom cia li lees hais tias tub sab es txhob ua ntxiv lawm, ua txog kawg ces nkawd thiaj lees, nkawd mam tsis ua ntxiv lawm no na. Ces ti ti 30 lawm lauj, ti ti 30 lawm ces ntaus cov nplej tsis yeej lawm. Ces lawv cov me niam txiv tub txawm mus ntaus me ntsis coj los mus ua noj tshiab thaum 30 ntawd xwb. Ces lawv tseg pawv loj rau nram teb tso es nim no tawm rau noj 30 tag lawv cov niam tub mam tuaj mus ntaus no na. Lawv muab cov heev nyuj ntawd muag ces cov niam loj cov me nyuam ces yeej tsis txom nyem li, yeej tau khaub ncaws tshiab hnav. Tab sis niam yau cov thiab niam yau mus rau leej txiv ces tib pab ces hnav ua dauj ua daim ho txom txom nyem ntuag, yeej tsis muaj ib qho dab tsi yuav noj yuav haus li. Ib cim tshiab 30 yeej yuav tsis tau ib daig tshiab rau cov me nyuam li lauj. Ab, ntshe niag yawg Nkaj Fwj ntawd nws ntsia niam loj lawm, nws yeej khib niag neeg lim hiam los yog niag niam yau rau tswv yim rau thiab ho. Ob niag niam txiv ntawd txawm nyiag tuaj mus muab niam loj lawv lub pw nplej hlawv no na. Thaum uas lawv los peb caug es tab tom uas kwv tij neej tsa sawv daws dhia qaib zom zaws los lom zem tsis xav mus liaj mus teb ntawd, yawg Nkaj Fwj nkawd ob niam txiv txawm mus nyiag muab niam loj pawv nplej hlawv no na. Kub hnyiab ces twb tau li ib ob hnub niam loj lawv mam mus xyuas ces ho yog tshuav tib pawg hluav lawm xwb. Niam loj ces quaj foom quaj foom quaj foom hlawv hlawv xyab hlawv ntawd rau xwb ces tsum lauj, yeej tsis paub tias yog leej twg hlawv li lauj. Nyob nyob tom qab no ces ob niag niam yau los nrog yawg Nkaj Fwj nyob ntshe txom nyem heev lawm, niag Nkaj Fwj tub nkeeg, tsis khwv noj khwv haus tsis muaj yam dab tsi li ces ntshe thaum mus tham niam Nkaj mas ua plhu ua dev nquag ua tsab muaj xwb ne. Nim no los yuav tau muaj qhov quav tsw qhov twg ces ob niam yau tig ua phem rau yawg Nkaj lauj. Ces thaum no ces yawg Nkaj ho tig ua phem rau niam yau thiab lauj. Ob tug mas ib hnub no sib ntaus peb lwm mas tsaus ntuj sib ntaus sib ntaus nplos muag dub tas ntsuab tas li ntag. Mas yawg Nkaj Fwj tsim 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 tsim, ces sib ceg sib ceg txog kawg ces niam yau thiaj li qhaim lav los yog thiaj li rhuav yawg Nkaj Fwj tias tus nyuj ntawd los yog Nkaj Fwj kom nkawd nyiag, ho niam loj lawv lub pawv nplej kub hnyiab los yog Nkaj Fwj nkawd lub tswv yim mus hlawv. Muab yawg Nkaj Fwj rhuav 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 rau tej kwv tej tij txaus. Ob neej tsa tog niam yau los thiaj li tias yog sib yuav tsis tau ces kom nrauj, ua ces nrauj lauj. Thaum no ces cov kwv tij ces cem Nkaj Fwj tias Nkaj Fwj, yog koj coj koj lub siab no ces tej zaum koj tsis nrauj lawm peb cov kwv tij yuav muab niam loj lawv nrauj na, es peb tsis pub koj niam loj lawv yuav koj lawm, koj lim hiam siab phem heev lawm. Koj pab me nyuam kiag los koj tseem siab phem tau rau, koj puas paub tias pawv mov no yog pawg mov uas yuav yug koj cov me nyuam loj, koj tseem muab nyiag hlawv lawm thiab, koj siab phem heev lawm. Nkaj Fwj mam li los quaj los lees los lav li ntag, nyoob lauj, nyoob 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 thov lauj, kuv tsis ua zaug ntxiv lawm ces lees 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 rau cov kwv tij tag ces tsum. Xyoo ntawd muab niam yau nrauj tag rov los nrog niam loj nyob ces zoo tau ib xyoos na, ntsiag to tau ib xyoos. Tawm plaws xyoo tom qab ces Nkaj Fwj rov coj Nkaj Fwj lub siab qub lauj, rov ntaus niam loj npaum qub. Haum ces haum, tsis haum ces ntaus niam loj pig pig poog poog, muab plaub hau cab mas rho tej niag uas qais plaub hau los lawm, muab niam loj ntaus tav pob tw, taub hau tej ces qhov to los to, qhov ntsuab los ntsuab. Tsis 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 niam loj ces no niam loj yuav tsis tau lawm lauj, muab niam loj ntaus tuag tsheej tsig ces niam loj tias kuv yuav tsis tau lawm, ces kuv ib siab nrauj tso, cov me nyuam leej twg nrog koj nyob nyob tsis nyob kav liam. Niam loj thiaj li nrauj yawg Nkaj Fwj lawm ces cov kwv tij neej tsa sawv daws yeej tsis pub yuav Nkaj Fwj lawm thiab. Hauv lub neej ces muab tso kom tag rau Nkaj Fwj, me nyuj me twm tej ces muab faib rau niam loj cab mus, tab sis me liaj me teb me tsev ua tau li cas ces tso rau Nkaj Fwj. Nim no xyoo ntawd cov me nyuam tsis kam nrog Nkaj Fwj nyob, tab sis cov kwv tij hais tias nim no yuav tsum ua kom tau ib tug ob tug nrog Nkaj Fwj nyob hais li ntawd na. Tab sis mas nrog Nkaj Fwj nyob ces txom txom nyem ces leej niam khiav lawm lauj, ces cov neej tsa los lawv yeej tsis nyob hauv zos ces lawv cia li khiav mus nyob lwm lub zos tshiab lawm os. Niam Nkaj Fwj hlob khiav lawm ces xyoo ntawd yawg Nkaj Fwj nyob nyob tsis qab tsis qauj, sau me qoob me loo muag tag, sau nyuj qab nas, me nyuj me nees, me niam nyuj niam twm, me niam qaib niam npua muag tag coj mus tham hluas nkauj. Ces nyob nyob tom qab no ces nws ua dev nquag ces nws ho mus yuav tau ib tug niam yau poj nrauj dua los. Ces niam yau mas nyaum nyaum na, los txog mas peb txiv neej mas ntuj thiaj tseem tham lauj, tsis sawm zoo tiag tiag li ntag. Niam yau los ces yawg Nkaj Fwj mas ho ua qhev nkag kaw. Thaum nrog niam loj nyob mas yeej tsis txhais tes ntawd yeej tsis tau ib pluag noj pluag tshais pluag hmo hais tias yog nws ua lossis yog tsis tau ntxhua ib daim khaub ncaws hais tias yog ntxhua niam loj li. Niam loj ua nws qhev nkag kaw nim no ua niam loj nrauj kiag los yuav niam yau los txog loj xov ntxhua niam yau tej underwear, loj xov ntxhua niam yau li khaub ncaws me tiab. Muab hais ncaj tias ntshe thaum niam yau coj khaub ncaws tsawv kho pawm rau niam yau hnav tsis paub lus. Ho los ua qhev nkag kaw lauj, ces yawg Nkaj Fwj ces ho nyoo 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 lo lua ntag. Niam yau ua phem phem rau Nkaj Fwj, ces o, Nkaj Fwj txom txom nyem lauj, ces Nkaj Fwj los kuj tsis pom qab ua li cas, tsis pom qab tig cev zaj twg thiab. Niam yau los yuav ntu puav xwb ces niam yau pheej khiav ua nkauj fa, pheej khiav ua nkauj fa, pheej ua nkauj fa ces ua ua ces tej zaum tus niam yau ntawd nws mus tham deev tau hluas nraug lawm, ces fav siab lauj, tsis xav yuav yawg Nkaj Fwj ces ua phem phem Nkaj Fwj los Nkaj Fwj yeej tsis nrauj li lawm ntag. Tus niam yau tseem mos mos ces Nkaj Fwj ces yeej nyoo li nyoo xwb ntag. Ua nkauj fa lawm los mam mus tham, mus zaum los ib ob hnub rov mus, ua zaum ib ob hnub rov mus, ua phem phem los Nkaj Fwj yeej uv. Tej zaum niam yau mus tham deev tau hluas nraug lawm ces muaj ib zaug xyoo ntawd tab tom lub niag 7 hli 8 hli ntuj ua huam nag ces no Nkaj Fwj nkawd sib cav nkawd dab tsi lauj, tej zaum tus niam mas nws yeej tham tau hluas nraug ces nws txawm muab hluas nraug cem piv rau Nkaj Fwj los xyov yog ua cas muab cem piv tus tuaj no ces Nkaj Fwj ntshav siab. Ces Nkaj Fwj txawm muab niam pog Nkaj Fwj phob no, muab ntaus rov qab siv lub tsis muaj duab ntxoo rau niam pog Nkaj Fwj yau ua nws no av los nplaig ob peb ntxeem ntawd ces niam Nkaj Fwj khiav lawm. Ces nws los mus thov kwv tij mus lav los kwv tij tsis cuab pob ntseg rau yawg li lawm. Ab, hais tus twg tus tsis cuab pob ntseg ces kav liam lauj. Ces thiaj li lawv qab mus rau tim neej tsa no na hais tias yeej qhia tias kuv yuav rov qab mus tos niam yau. Cas twb mus tau ib as thiv tsis pom los li, ntuj los nag. Ces twb tau ib as thiv twb tau rau xya hnub tsis pom los li lauj. Cov kwv tij neej tsa lawv tso xov mus hais tias tsis pom los, lawv tej qaib tej npua tsis muaj neeg pub no los hais tias tsis pom tuaj txog tid. Ob, lawv cov hluas npais ntaus ntses ces lawv mam li los qhia hais tias pom ib tug mas thooj li yawg Nkaj Fwj poob dej paug nrad es tuag, twb tsam tsam twb luj luj lawm zoo nkaus yawg Nkaj Fwj. Ob, kwv tij sawv daws mam sib noog xov lauj. Ces mus noog tid ces cov kwv tij tid hais tias neej tsa tias tsis pom tuaj. Cov kwv tij tias twb tuaj tau rau xya hnub no lawm lawv tias tsis pom tuaj. Lawv mus xyuas ces Nkaj Fwj tiag lauj, twb tuag lwj lwj o o. Ces xyov yog nws mus caum niam Nkaj Fwj es hnub uas nws tias mus ntawd mas ntuj yeej tsis los nag li lawm, dej loj los yeej tsis luaj twg. Ces cas cia li poob rau nram dej nrad ces xyov yog nws mus es dej huam muab nws ntos poob dej vov, los xyov yog niam Nkaj Fwj yau nkawd tuav tswv yim tuaj tos kev, niag hluas nraug nkawd tuaj tos kev, muab Nkaj Fwj phob pov hauv dej, es hais tias yog dej ntaus xwb los xyov yog ua li cas. Lawv mus pom ces Nkaj Fwj twb tsis zoo saib, qhov ncauj qhov muag tej ces tawm tag, tib tug phem tsis phem li lawm ces lawv yeej tsis muaj leej twg ntaus nqi raug ces lawv cia li tias ntshe yog poob dej lauj, lub caij no dej loj loj thiab ntshe poob dej li ntawd xwb. Ces lawv cia li muab khawb qhov puag nram ntug dej ces cia li muab Nkaj Fwj faus, lawv twb tsis kwv los ua dab ua qhua, twb tsis tau ib lub zoo ntees hlo. Ces lawv cia li hais tias yog poob dej xwb, tab sis mas xyov yog niam Nkaj Fwj, lawv yeej paub tias niam Nkaj Fwj mus deev tau hluas nraug lawm thiaj phem phem rau Nkaj Fwj no na, tab sis Nkaj Fwj niag tsis tsim txiaj ces kwv tij tsis hais xwb. Ces 50 qhov poob dej 50 qhov hais tias yog niam Nkaj Fwj tus hluas nraug nkawd tuav tswv yim muab Nkaj Fwj phob no na. Ces tuag tag ces lawv cia li tsis pom qab ua cas ces niam Nkaj Fwj cia li khiav rov qab mus nrog neej tsa nyob. Ces cov tub cia li los zov Nkaj Fwj lub tsev, cia li los nyob ces Nkaj Fwj cia li tuag tsis tau muaj ib lub zoo ntxa hlo li. Ces lawv thiaj li hais tias, o, yawg Nkaj Fwj no mas phem, cia nws yeej muaj nws haiv neeg tsim nws, nws zoo nws txawm heev npaum twg los yeej muaj tus haiv neeg tsim nws. Yuav tus niam yau ntawd ces niam yau muab nws tsim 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 uas nws mas nyoo lo lua nkag kaw rau ub rau no xwb ntag. Ua niam yau mas yeej deev hluas nraug ntej tog qaum pes los nws yeej hais tsis tau li ntag. Ua txog kawg nws tuag tsa taw cos tsis tau ib lub zoo ntees, xyov yog poob dej los yuav yog ua cas tsis muaj neeg paub txog hlo. Ces ua neeg nyob mas luag tej laus thiaj hais tias, ua zoo ces tau ntuj ntoo, ua phem ces yuav tau ntuj les, ces zoo li no ntag lauj. Cov laus thiaj ib txwm cem cem tej me tub me nyuam tias sawv daws mas xyom qhov zoo os, tsam ib pliag tuag ua qab kev luag tsis tau zoo ntxa na, ces zoo li no ntag. Es yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, zaj no ces kuv muab tham los xaus tso tseg txij li no xwb thiab. Es kuv kuj vam thiab cia siab hais tias kuv tham zaj no qhov twg kuv ho muab tham tau tshaj zog, tham tau siab zog rau nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg sawv daws, cov neej tsa lawm los nej sawv daws txhob ntaus nqi rau txoj twg zam lub txheej lub txim pub rau kuv. Es qhov zoo mloog los peb mloog, qhov tsis zoo mloog los muab mloog tag muab tso pov tseg xwb. Es sawv daws txhob muab khaws los ua kev chawj kev chim, txhob muab khaws ua plaub ua ntug. Es vam thiab cia siab tias txhua leej mloog zaj no lawm yuav kawm qhov zoo xwb es txhob khaws qhov phem. Es peb mam sib ntsib sib coj sib caum mloog nyob rau lwm zaj txuas ntxiv tom ntej tom no.